Иштта цигара къевкъачу хенахь ала дезаш дерг хӀун ду? Ӏелигара дийцина, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цигара къевкъаш хезча, стигала гром хезча боху ду-кх иза. Стигала къевкъаш хезча, Ӏелас олура: «سبحان من سبحت له», олий. Иштта олура аьлла Ӏелигара дийцина. Иштта и санна дешнаш Ибн Ӏаббаса олура, Асвад ибн Язида олура, Къавуса олура. Ӏабдуллахь бин Зубайрера дийцина, иштта Зубайригара дийцина, цо олура аьлла стигала къевкъачу хенахь: «سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته», олий. Иштта олура Зубайро. Элчан сахьаби волу, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цундела и зикр олу стигала къевкъаш хезча. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته.